Hello, everyone. A warm welcome to all music rasikas out there from the Music Village. Presenting before you Birds of Paradise. This is a unique presentation wherein some of the finest talents that we have come up with a series of YouTube music videos based on Hindi songs which are influenced by Western concepts. At the Music Village, though in any class if you would enter, you would find students doing riyaz to various alankars and paltas and various forms of sargams, notations and tans. The idea, however, is not just to limit to Indian music. The idea is to make a bass so strong that you are comfortable singing in any genre. Surely, a Western music concept has its own set of challenges. It's not always about sur and tal. It is also about the X factor. It is also about how you bring life to the words that you sing. All this and more have been tried by these students of ours, and we look forward to a great series ahead of us. I am sure all of you will love it. In this music video, I present before you the very talented Neha. Hope you like her song. Enjoy. Hi everyone, this is Neha, and once again, Papuri ma'am has come up with a very unique concept. The concept is the influence of Western music in Bollywood. So, Western music has influenced Bollywood for a very long time, and so the song that I'm going to sing for you is a song from a very old movie named Anadi, and the song is Dil Ki Nazar Se Nazron Ke Dil Se. So I think I hope you enjoy it. And once again, thank you, Papuri ma'am, for this new concept. And there is so much learning in it. So thank you once again for everything. And I do hope that all of you enjoy it. दिल की नजर से नजरों के दिल से ये बात क्या है, ये राज क्या है, कोई हमें बता दे। धीरे से उठकर होठों पे आया ये गीत कैसा, ये राज क्या है, कोई हमें बता दे। दिल की नजर से खिंची सी चली जा रही मैं, ये कौन सी बंधनों में बंधी जा रही मैं, क्यों बेखबर यूं खिंची सी चली जा रही मैं, ये कौन सी बंधनों में बंधी जा रही मैं। कुछ खो रहा है, कुछ मिल रहा है, ये बात क्या है, ये राज क्या है, कोई हमें बता दे। दिल की नजर से हम खो चले, चांद है या कोई जादूगर है, या
मत भरी ये तुम्हारी नजर का असर है। हम खो चले चांद है या कोई जादूगर है, या मत भरी ये तुम्हारी नजर का असर है। सब कुछ हमारा अब है तुम्हारा, ये बात क्या है, ये राज क्या है, कोई हमें बता दे दिल की नजर से। आकाश में हो रहे हैं ये कैसे इशारे, क्या देख कर आज है इतने खुश चांद तारे। आकाश में हो रहे हैं ये कैसे इशारे, क्या देख कर आज इतने हैं खुश चांद तारे। क्यों तुम पर आए दिल में समाए, ये बात क्या है, ये राज क्या है, कोई हमें बता दे दिल की नजर से।